Ganila, manggawa tayo lumpia. Ayaso first time kuya, bukor ko. Kasi ayaso request na jowars ko for Valentine's. Oh, so yun na tayo. Ira may vegetable. O kalang kurang may pag tayo labay. Tingnan, anto English, ay Pilipino kuya. Tagalog, Pangasinan. Anto yung Pangasinan to na carrots. Anto tawag yun Pilipinas at saya, uy. Pagkunti green onion dyan. Pangasinan. Nagasang. Good mata. Kataiyan ko lamay turkey. Bari-bari. Kataidan ko da isa ya bawang. Masaol ak. Iusarong ko lamay naubakan la mince. Idan ko amyamay na paminta. Idan ko asin. Since agak mga usarong na bitsin, sa usarong ko ay organic no salt seasoning. Kataidan ko duwaran itnol. Kasi, in English, it is egg roll. So, you need eggs. Manggagawa na, lumpia natan. How many eggs do you use? Probably 4. Isa laba, so usarang kunkin, orang, orang, pero gilingan ko, I don't know how you say that. Ay, so, itsura to may shrimp, singa ground shrimp la. Usang ko lima, so, tapano sigurado. Ito la. Mga lakay sa kaya egg roll wrapper. Kata siya iyan ko dyan diagonal. Mga nasa kaya kutsaran unya ay. Kata i-fold over ko. Arawi, so pan fold over ko kasi patras ko. Hanggang may mimpes. Tan undo ko yung hanggang labay ko. Rolling. Tan. Singa naupo lawari may space to dyan ay roll ka ni. Roll. Kata i-fold over. Fold over. Roll. Yarn. Kata usarang kuya ay brush para walay itnol to egg wash. Kasi singa kulang may mix ko ang kapoy extra ya itnol sinupsup to namin. Okay. Egg wash. Ayan. Ooh, perfect. Tagari, part 2, tapano mampirito tayo na lumpia.